Ahakoa rātou he pononga nō te Hāhi Mihingare, kua huri ngā mema o te Whare Karakia Māori o Hato Hōhepa ki te takahi i te ture. Nō te rangi nei i puta ētahi o rātou ki te ūkui i ngā peita hou, kātahi anō ka tāngia ki te rori kei waho i tō rātou whare karakia kei Awanui. Mō ngā whakamahuki ka whakawhiti atu tātou ināianei ki tā mātou karere ki a Kīngi Kiriona, Kīngi. Shane, Ko ngā kōrero kātahi anō ka tae mai ki a mātou, kei te takiwā o te 20 ngā tāngata o te Pārihi Mihingare Māori o Awanui i peita ki runga i te huarahi hou kei waho i tō rātou whare karakia. Ko tā rātou tohe nā ngā whakahoutanga ki taua huarahi, kua kore he wāhi whakatū waka mō te pārihi ināianei. Kīngi, he aha ngā whakaaro o te Kaunihera o Te Tai Tokerau ki wā rātou mahi? E ai ki te kaunihera, he take tēnei mā te waka kotahi, arā, mā te tari whakatakoto rori o te kāwanatanga kē hei whakatika, i te mea ko te huarahi nei he huarahi matua ehara i a rātou. Nō te ahiahi nei i waea atu mātou ki te waka kotahi, ā, hei tā rātou i whakahoungia te rori i runga i te tono a te hapori me te āwhina a te kaunihera. Kāore e kore e Kīngi kei te whakahē te Hāhi Mihingare ki tēnei mahi a te Pārihi. I waea hoki ahau ki te Pīhopa Māori mana nui o te Hāhi Mihingare arā, ki a Brown Tūrei. Hei tāna te āhua nei kei te wāhi tika ngā ngākau o te Pārihi o Hato Hōhepa, engari kāore tonu ia i te whakaae kia takahia te ture. Ko tana āki me whakamāmā pea te waka kotahi i ngā ture me ngā tikanga, inā tū ai he hui pēnei i te tangihanga ki taua whare karakia kia taea tonutia ai e te Pārihi ō rātou waka te whakatū ki taua huarahi Shane. Kīngi Kiriona i tō mātou tari i Tāmaki Makaurau, tēnā koe.